Demat, pa sonjom a dezerchou yen, e sonjom skorn, ienigen, navel. En ur bet gwen a divuez. Ler, man evo ket kavet, pen troad d'ar maout. Ur maout ne c'hellfe ket bevañ e kichen ar pol norzh per pol su, met boudou beo all zo gwest en ober, pere a drestol penoz. Gwellom assemblez un nebeus skouerioù. Krogom gant ar plant, en endroioù skorn e rankont tala ou skolioù bras. Temperadurioù izel kenan, avelioù kreñv, do ar skorned a tao, ar permafrost, ur gouan hir gant nebeud ar c'houloù hag ur prantad kreski ber kenan. Peadra da lacha ar plant a an avezomp. Padal, kerken a teuzet ar skorn e teu ar struz en dro. Ha kent a tra a verzomp eo ment ar plant. En dezerzioù yen, neus ket a blant bras pe a wez bras. Man, liken, a louzeier bihan a gaver. Plant bleunvek a gwez zo, memestra. Met korint. Kreski a ra ar plant izel tre. Tost ouzh an douar e stum torchennigoù. Gant ar stum fetis se e c'hellom en em warezi diouz an avelioù disec'hus a ten a oma deus tomder an douar hag a vez alies tomor eget an aer. Evel se e c'hellon ivez bez an gwarezet eus ar ienigen gant an erc'h. Un dra all an e welom ket stum ar gwechou. Skornet e vez an douar tost a-hed ar bloaz. Hag ennan ne vez tomet nemet ur gwiskat tannañ an eeun. Neuze ar gwechou ne c'hellon ket mont don en douar. Kreski a reont a blaen a chom a reont diwac'horre. Sellom ouzh an delioù bremañ. Bihan a teo eo ar pep brasañ neo. Lod zo goloet gant gwiskat koar pe blevek. Ar persioù se a chiko ar plant da zigresk ar c'hol dour dre an ez enadur a balamour d'an avel. Chiko a reont an eo ivez da dala ouz ar ienigen. Plant zo a zo teñval o liou evit tapout mur a domder digant an eol. A gwest eo bleunioù zo evel a rozmor artikel da euliñ an eol a-hed an deiz evit dastumet domder a kas an eon da lec'h memor ar pollen hag an ad, a kaout mur a chañsou da wenna. A bouez bras eo produi proteinoù en epskorn kuit da vez an lac'het gant ar ienigen. Cheñchet o deus ar plant ur c'hellriad buhez ivez. Pa zistro an an polel. Ur maread eol dibaouez an e bad nemet un nebeutez un vechou no desket a amzer da gol. Buan e kreskont, e vleuniont hag ez eont en ad. A vechou dindan un nebeut de vechou hep ken. Evit e chui gant ar plant eo ret ober menek eus ar gwenadur an mrevel, dre rizommoù, dre vulbigou, pe dre skoultra. Un doaret a botat suror eget produi greun hag ne ket ken tener ouz ar chech a manchou amzer. Aloenet bremañ. Penaos e reont evit bevañ en dezerchou yen. Difuiñ ar c'horf zo unan eus an traoù pouezusañ evit tala ouz ar ienigen a meur a zo aret en ober zo. Krogom gant an druzoni. An ar zo gwen o deus ur gwiskat druzoni teo hag a zo evel ur vantel diabarzh. Hini ar balumet a c'hell tizout betek meur a zegad centimet teoder. Ne ket tout kaout ur vantel diabarzh unan diavez zo mar divez. Teo e feur an arzet gwen an ejet en musk hag a ler an artek. A gouspenn se o deus daoustert bleo. Bleo hir a bleo dindan fin a stank hag a zalc'h an aer. Un diffueur e fedus int. Ar memestra eo tampedam gant pleun a la pousset. Ur gwiskat pleun a pleun fol dindan evit derc'hel an aer evel diffuer. Ur gwiskat pleun ken stank o deus ar manket impalerel ma ne vez o gos morse an dour a stok gant ur c'horc'hen. En dezerchou tom eo ret en em zizober diouz a rever a domder. Evit en ober o deus kalz loenet izili hir a diouz skouarn bras. En dezerchou yen e c'hontrol eo ren mirout an tomder neus e kalz loenet o deus izili beror a diouz skouarn bihanoc'h. Evel se man kont gant al lern artikel e kenvers pesadou lernal. A seleta, pa gous kont e lakaon o leus blevek tro do fen evel ur skerb. Hag evit kol nebeutor a dom de c'hoaz eo em droet red ar goad ar manket hag ar reniget. Ar goad hag a varzu an izili a dremen e kichen ar goaziet hag a gas en-dro ar goad ar galon. Ar goad yen a zistro eus an izili. Treuz kaset e vez neuze un dar neus e domder d'ar goad a zistro eus an izili.
gissez ar goad d'an izili yenor eget e kreiz ar c'horf, ha kollet e vez ne beutor a domder. Un doareal da espern energiez zo an unan iez. Pazis ken kalz an temperadur en em vod ar mankou impalerel a vilierou, starden an eilre ouz a real, evit derc'hel an tomder. A gingal e chech an plas. A re a zo en diavez, ienigen, a ya e krez ar strollad en tomder. Ur c'hen labour a bouez evit chom beo. Ar gedon arktek diouz o zu a zoul an erc'h evit chom e goudor din dannan hag an emo a rezit diouz ar barro amzer. Ur strategie zal, mont kuit er goan. Kas la pousset a broneget morzo a ya da lec'hioù tomor e pad ar goan. Loen e dal e c'hontrol a zibab gorekat. Goan vi a reont. Digreski a reont o metabolegez evit esper ne fourvecho. Reniget zo a c'hell ober un dra souezus kenan. Pa vez reval an amzer pe ber ar bouet e c'hell ar parezet paouez gant kresk o c'houel evit ma c'hoarvezfe a c'honedigez d'ur mare gweller. A real, zibab tala ouz ar ienigen gant ar gimiez. Pesket hag an prevanet polel a bro du proteinou pe sukro en epskorn pez a virouto da vervel pa zisken re an temperadur. Evit chom beo eo gwell ar gwelout de bezan gwelet, ha d'ar preizeret koulzad ar preizioù. Al lern arktek hag ar genon menez a jenj liou diouz ar c'houlzamzer. Gwenkan e vezan er goan a gelp e griz e nan. Egise e teuan da vez a tos diwelus en o endro. A diouz o zu o deus ar c'hirvi daou lagad gwez da welou de tenvalijen ar goan polel. Echu gant a re an e welon ket ar mikro-organegou. Gellout a rafem kredi e vefen lachet diouztu gant ar ienijen griz, met tambet lod ar elbeva disoursi ganti. Bakteri a bejin mikroskopek o deus ar zimou gwez da vont endro en dourtos da zero derez e c'hontrol d'or re hag a chomfe a sao. Produi a reon ivez d'an vejo en epskorn hag a vir ouz ar c'helligoù da strinkenna. Kavet e vez an organou se e pepler. Meur vor skornet, din an ar skorn, pe c'hoaz, barret e barz ar skorn e pad bloavecho. Diazez ar chadenn voet bol elent. Mag a reont ar plankton, ha da heul ar pesket a broneget braz ar mor. Epto ez afe ar vuez polel a bez da get. Setu, gant milijinadenn hag unan e deus gellet ar vuez en em sila en endroio man e c'hellfel ket beva a loenet hag ar plant ar an avezon. Ma, ken ur vechal en ur videoal hag en ur lec'h plijusoc'h. Ken a vo.